次は逗子です。The next station is 逗子 JO6. 出口は右側です。前4両は逗子止まりです。逗子より先へおいでのお客様は後ろ寄りの車両をご利用ください。The next station is 逗子 JO6. The doors on the right side will open. The first 4 cars will terminate at Zushi Station. 到着です。次の逗子で前4両の切り離しを行います。発車はシルク市5分です。発車までしばらくお待ちください。